Dongkamukam along MS Dongkamukam Service Station amen pen petrol pump kimi kangpupon. BJP pen kacho-o atum Congress along kachepa-okdun. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi aro achiklo niphai pho arni MS Dongkamukam Service Station amen pen petrol pump kimi kangpupon. Bangso kangpupon along alohi aman pen nangchetongdun Tuliram Ronghang akehai lapen Bithung Rengthima VDC Chairman akehai Remson Rongpi lapen Rongkhang LAMPS Chairman akehai Mongol Bey, Ward Commissioner akehai Sarlongki Bey, Jitu Terang lapen penang an kethe keding atum nangchetongdun. Lasonsi labangso petrol pump kangpupon ahemphu lake Dilip Terang, Sarsing Terang lapen Mongol Sing Ronghang, latum bangkethom chelangsi ingpuponlo. Kedamtang ningkan ko-an pen lone Dongkamukam arat along adung tebok Terai arong, Satgaon, Borthol, Kolonga, Tumpreng lapen kaprek kaprek arong arat atum ko-an lone petrol kethai longji aphan kachiksak nang sita non abang joike pensi petrol pump thaipon longpo. Lasonsi rat atum aphan isi kejoike abor nangkevanpi atenglo pusi rat atum ning chingduk parpiklo. Lapen bangso kangpupon along Karbi Honghari aron pen bongkrok arnam pajirsi ingpuponlo. Lapen tirikam atum mate kachepahemphupon atum kipu ke lason henlo, ladak keklem kedam atum aphan pasiksak longle, kangri kangkrang pen patora dam longle, lasonsi rat atum aphan sitame methang ahormu methang adimlo pura chelangdun aphansi choningripon. Dongkamukam pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. Kalilo, Peter Uretik. Luar nang buat. Tanglo. Sosa mosa lamki langphang ta, kithe kelang ole, kelang ole, kithe nama kicha ba, koi lang mai lang ma. Terlong Kile, lapen Jitu Terang, Mong Bey, lapen Chairman. Service station pu, laso ere petrol pump kangpuji aphan nelitum arjuding lo kabor-i, sitame pini arni bang apor keme arni nangle si nelitum pini kupon. Lapen laso petrol pump chepahempupon komat abang? Oh, lake nelitum bangkethom lo, pu Mongol Sing Ronghang, lapen ke neli Dilip Terang, lapen la pu Sarsing Terang, nelitum bangkethom si chepahempupon si la pini pachunpon lo. Lapen labangso petrol abang konat pensi kevanlo? Oh, labang ke Numaligarh. Numaligarh. Oh, Numaligarh pensi vangbom, lapen ke petrol pump amen abang ke ladak ke Nayara Energy Limited. La formerly Essar. Aphrang ke Essar company lo, Energy, Nayara atumsi nangdundet, non abang Nayara Energy Limited. Sitame isi akesung do, petrol pump nangchenglo, kadokave jangthu kethai kesung kadokave sitame kadore do. Lasi nelitum ta mathalo, nelitum alogot rat sitame rengjipo pusi nelitum sitame chesiklo, chesik chedangsi, mane mesen lapen pump sose ahokpet pen nelitum sitame jangthu kepiji aphan bor-i. Like 24 hours lo kadi? Kali 7 to 24 hours. Isi apor an chotji, kata isi apor. Pini arni niphai pho arni Karbi Anglong District Congress Committee asai hempi Diphu along BJP pen kacho-odun tang atum puthot Congress along kachepa-okdunthu ajaimek kepamanpon. Bangso along kedamtang nini nithom aphrang BJP rat chari asong kangtang kring along pen kacho-odun abangphu abarim KAAC a CEM, lasonsi abarim MLA Howraghat LA pen akehai Joyram Engleng lapen KAAC EM abarim Bhupen Hasnu atum Congress along chepa-okdun. La-anchot ta kali, BJP klembang atum Moheswar Raijung, Edward Topno, KSA Inglongpho abarim President Mohon Teron, BJP klembangphu Philip Terang, Kangbura Tisso, Lakhi Kanta Bordoloi atum pini APCC President Bhupen Bora angnosi Congress along chepa-okdun tanglo. Halapu Gaurav Gogoi kaningjepon ke bangso kachepa-okdun tang along abarim CEM lapen barim MLA Howraghat Joyram Engleng rat angno lamthe kaningje ke lapu henlo. Pini neli ning kachingsamnei alam lahenlo athema Budhbor arni neli puthot Ghar Wapsi mate Congress hemphang along kachevang thulo. BJP che-osi Congress along kachevang alamthe lake BJP along khei dhorom lapen kirim kethekpik along neli ning karong avedet ajoklo puta klardak pen ningjepon. La-anchot ta kalilang Dokmoka rat ameipi along Central Minister Rajnath Singh amatsi neli angno kaningje ke Joyram Engleng aphan jongsi MLA pahai lote Article 244A ke nangpipo pu. Bonta non puta ingsamri. Lahai ajoine ning kangsamse apotsi BJP pen kache-osi Congress vangthulo puta ningje. Halapu Gaurav Gogoi sitame pini ason Joyram Engleng, Mohan Teron lapen arisangho atum Congress along kevang apot ning kangsam ning karong alamthe tame chepaklangpon. তথা কাৰ্বি আংলং ইষ্ট কংগ্ৰেছ কমিটিৰ মাননীয় সভাপতি চুম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, আজি আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে মুখ্য অতিথি হিচাপে অসম ৰাজ্যিক কংগ্ৰেছ কমিটিৰ সভাপতি বন্ধুবৰ ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়া আৰু লগতে উপস্থিত আছে মাননীয় সাংসদ গৌৰৱ গগৈ ডাঙৰীয়া আৰু ভাৰতীয় জাতীয় কংগ্ৰেছৰ ৰাজ্যিক কৰ্মকৰ্তাসকল, মই সকলোৰে নামটো মনত ৰাখিব নোৱাৰোঁ, বিশেষকৈ অপূৰ্ব ভট্টাচাৰ্য ডাঙৰীয়া প্ৰমুখ্যে বাকীকেইজনৰ নাম আৰু ইমৰাণ, এইটো ভাইটি নিচিনা আগৰ পৰাই, আজি লগ পাই ভাল লাগিলে। আৰু তিনিখন জিলা, এখনৰ সভাপতি প্ৰিচাইড কৰি আছে, পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ সভাপতি সিং তেৰণ ডাঙৰীয়া আৰু ডিমা হাছাও জিলাৰ সভাপতি সমৰজিৎ হাফলংকাৰ ডাঙৰীয়া আৰু ৰাজ্যিক কমিটিৰ পৰা অহা নিৰ্মল লাংথাচা ডাঙৰীয়া। মইহে ৰজা, মইহে মুখ্যমন্ত্ৰী। যেতিয়ালৈকে মই মুখ্যমন্ত্ৰী, মোৰ মতে হ'ব লাগিব। মোৰ পিতৃও মুখ্যমন্ত্ৰী আছিল, 15 বছৰ মুখ্যমন্ত্ৰী আছিল, কিন্তু কেতিয়াও অহংকাৰী ৰজাৰ দৰে ব্যৱহাৰ কৰা নাছিল। তিনিবাৰকে মুখ্যমন্ত্ৰী আছিলে, দুবাৰকে কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ মন্ত্ৰী আছিল, কিন্তু সদায় কৈছে, "মই ৰাইজৰ এজন সেৱক, মই ৰাইজৰ মাজত থাকিবলৈ বিচাৰোঁ, মই গাঁৱৰ ৰোৱনী বোৱনীৰ বাবে চিন্তা কৰোঁ, মই গাঁৱৰ যুৱকৰ বাবে মই চিন্তা কৰোঁ, মই সমগ্ৰ অসমত ভ্ৰমণ কৰি যিমান মই পাৰোঁ, জীৱনৰ অন্তিম সময়লৈকে মই ৰাইজক সেৱা কৰিবলৈ বিচাৰোঁ।" এয়া হ'ল পাৰ্থক্য, এয়া হ'ল পাৰ্থক্য আজি বৰ্তমানৰ চৰকাৰৰ, আমাৰ চৰকাৰৰ মাজত। তেওঁলোকে জানে যে 1 বছৰৰ ভিতৰত তেওঁলোকৰ চৰকাৰ যাবলৈ হৈ আছে, কেন্দ্ৰত আৰু তেওঁলোকৰ চৰকাৰ নাথাকে। সেইকাৰণে আজি তেওঁলোকে ভাবিছে যে এই বছৰৰ ভিতৰত যিমান তেওঁলোকে কেলেংকাৰী কৰিব পাৰে, যিমান তেওঁলোকে লুণ্ঠন কৰিব পাৰে, ইমান তেওঁলোকে কৰি লওক, পিছত গৈ CBI সলনি হ'বলৈ গৈ আছে, গোটেই ইনকুৱাৰী তেওঁলোকৰ ওপৰত কৰিব। সেইকাৰণে এই বছৰৰ ভিতৰতে ধুমধামকে প্ৰজেক্ট, আৰু প্ৰজেক্টবিলাক যে ঘোষণা কৰি আছে, কোনে সেই প্ৰজেক্ট পাই আছে, চব সেই তালিকা আমাৰ ওচৰত আছে, চব তালিকা আমাৰ ওচৰতে আছে। মানে গুৱাহাটী, অসমত আৰু ঠিকাদাৰ নাই আৰু, খালি এই চাৰিজনকে মুখ্যমন্ত্ৰী চিনি পায়। চাৰিজন ঠিকাদাৰে বাহিৰে মুখ্যমন্ত্ৰী আৰু কাকো চিনি নাপায়। এই গোটেইখিনি কথা পিছত ফাদিল হ'বই। আজি আপোনালোকৰ ওচৰলৈ আহিছোঁ। আজি তাৰিখত মানুহবোৰ আজি ৰাজহুৱাভাৱে সভাত আহিবলৈ অলপ ভয় কৰে যে যদি মই এটা সভালৈ যাওঁ, মোৰ আঁচনি কৰ্তন কৰিব নেকি? যে আমাৰ কংগ্ৰেছ পৰিয়ালৰ যিসকল নেতাকৰ্মী বিভিন্ন কাৰণত বাহিৰত আছে বা বেলেগত আছে, আমি তেওঁলোকক ঘূৰি আহিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছিলোঁ আৰু আমাৰ আহ্বানৰ প্ৰতি সঁহাৰি জনাই কাৰ্বি আংলঙত একালৰ আমাৰ জিলা কংগ্ৰেছৰ সভাপতি, chief executive member, EM, ছাত্ৰ নেতা সকলো অহাটো মই প্ৰদেশ কংগ্ৰেছৰ সভাপতি হিচাপে কৰিছোঁ আৰু আমি প্ৰত্যেকগৰাকী নেতাক যোগ্য স্থান দিম, যোগ্য সন্মান দিম, যাতে তেওঁলোকেও আমাৰ দলটোক শক্তিশালী কৰিবৰ কাৰণে এটা অৱদান